Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Estoy muy contenta de estar una vez más contigo. Yo soy Elizabeth Valvanera de Aliento de Vida y esto es Por los Dichos de tu Boca. Y bueno, hoy entramos en el segundo episodio de esta serie tan padrísima. Y el segundo episodio se llama ¿Para qué le buscas ruido al chicharrón? Yo había escuchado alguna vez este dicho, te digo, a través de los labios de mi abuelo o de mi abuelita o de mi mamá. O por qué no decirlo, ¿no? Los que somos chavorrucos también llegamos a decir esto y muchas veces lo volvemos a decir durante mucho tiempo. ¿Y para qué le buscas ruido al chicharrón? Es decir, para que si sabes lo que tienes que hacer no lo haces. Y no solo eso, porque ¿acaso no sabemos que las malas decisiones nos traerán consecuencias? ¿O crees que las cosas que haces no te traerán algún resultado? La verdad es que ¿para qué le buscamos ruido al chicharrón? Todas las cosas tienen un resultado, ya sea que tu decisión haya sido buena o haya sido mala. Y si fue buena o mala, no importa, los resultados también serán buenos o también serán malos. Así que cuidado con lo que decidimos y cuidado con lo que hacemos y cuidado con lo que buscamos, porque esto nos llevará a fines diferentes, pueden ser geniales o fines catastróficos. Así que, ¿sabes? Cuando pienso en esto, a mí me encanta esto de los dichos porque es parte de nuestra cultura. O sea, somos mexicanos, tú sabes, el mexicano habla así. Es parte de, el mexicano tiene esta manera de hablar tan, vamos a decir, es como hablar en parábolas. No, la verdad es que no es cierto, el mexicano habla así porque es su cultura hermosa, la amo. Entonces, ¿para qué le buscamos ruido al chicharrón? ¿Para qué le buscamos ruido al chicharrón? Y esto me recuerda a, si conoces o si has escuchado de la Biblia y si no lo has hecho, te invito a que leas la Biblia, te invito a que conozcas a Jesús. Pero quienes ya conocen perfectamente, sabemos que en el Éxodo, después del capítulo 32, empieza ahí una serie de eventos desafortunados. Es una película. Pero bueno, empieza a haber un montón de situaciones a través del pueblo de Israel. Este pueblo era un pueblo así como que bien necio. Fíjate que casi siempre anda saliendo en todos lados. Porque no eran... porque habían visto lo que Dios podía hacer en ellos. Pero sin embargo era como que no les gustaba hacer lo bueno y preferían siempre hacer lo malo. La realidad es que el ser humano estamos acostumbrados a hacer lo malo. Y es que hacer lo malo es mucho más fácil. Hacer lo malo es, no sé si te pasa, pero es como si corrieras a hacer lo malo inmediatamente. Es como algo de nosotros, o sea, está en nosotros. Y ese es el punto. La verdad es que sí está en nosotros, porque desde el principio las cosas fueron así. Desde el principio de los tiempos, el hombre corría a hacer lo malo. Y te voy a leer algo. Dice en Génesis capítulo 3, versículo 17, hablando un poquito de lo que la Biblia dice y nos cuenta. Y habla acerca del relato de un hombre llamado Adán y una mujer llamada Eva. Ellos fueron los primeros seres humanos sobre la faz de la tierra. En Génesis 2:17, en el 2:17 nos habla de lo que Dios les dice que no hicieran. Exacto. Les dijo, por favor, no tomen del árbol que está en medio del huerto. No coman de ahí, no tomen nada. Pero estos dos decidieron desobedecer. Y hubo consecuencias terribles, porque después en el 3:17 Dios les dice las consecuencias a su desobediencia y les empieza a decir, maldita será tu tierra, y empieza a decir, y vas a tener que trabajarla, y a la mujer y parirás y tendrás dolor de parto. Y yo digo, ¿por qué, Eva? En estos momentos, es horrible, ¿no? El tener a tus hijos, lo más hermoso de ti, que los tengas con tanto dolor. Entonces mi pregunta era, Eva, o más bien Dios, ¿acaso no iba a haber dolores de parto antes de que Eva desobedeciera? Pues yo creo que no, pero bueno, en fin, ya pasó y ahora tú y yo tenemos la posibilidad de hacer las cosas bien. Eva no las hizo así.
Eva, al contrario de esto, empezó a desobedeció a Dios en la única instrucción que tenían. Pero es que el ser humano te dice no y es como si te dijeran lo contrario. No es como cuando le dices a tu hijo, bájate de la cama, no, bájate de la cama, no, bájate de la cama, no, te vas a caer, no. Y cuando se cae, entonces dice, ay, me hubiera bajado de la cama. ¿Sabes? A todos nos gusta experimentar el dolor, aun cuando tenemos la posibilidad de no hacerlo. Eva y Adán decidieron mal y tuvo consecuencias. Y estas consecuencias nos han arrastrado a generación tras generación. Es decir, que a veces las decisiones malas que tú tomes, aunque tú pienses que solo te afectarán a ti, estás equivocado. La realidad es que si tú tomas decisiones malas, también te llevarás entre los pies a muchos otros. Así es, mira, también el pueblo de Israel estaba ahí y Dios les decía no hagan esto y no hagan aquello y miren, pórtense bien. Y ellos seguían haciendo lo malo delante de Dios, se iban a los ídolos y los adoraban y Dios estaba enojadísimo y Dios quería de verdad destruir al pueblo de Israel. Pero había un hombre llamado Moisés que estaba con ellos y era su guía. Era el guía el que les decía por dónde ir. Pero era como ir al museo. O sea, si tú vas a un museo y te vas a encontrar un hombre así, o mujer, no sé, y es tu guía y te van a decir por dónde te vayas para que lleves como una secuencia del museo. Y luego te van platicando, ¿no? Mira, aquí esta piedrita significa o es una estalactita y salió de tal parte y la encontraron y produce tales minerales. Y tú dices, ay, qué padre. O dices, ay, no, qué aburrido, ya me voy, yo mejor me voy por mi cuenta, como que para saber de piedras, pues no, mejor me pongo a buscar las piedras de por mi casa. Y entonces te vas y dejas al guía hablando. Pero tal vez te vayas y no hayas aprendido nada o lo suficiente. A lo mejor te vas a ir solamente con lo que leíste, pero a veces los guías te dicen cosas que no lees. Cosas que no están ahí escritas. Ellos te dan como que una información más ampliada y algo más padre. Pero tú te vas y dices, no, ya, whatever, ya me voy. Y te vas y ya no aprendiste lo suficiente. Y a lo mejor te fuiste por donde ni siquiera era. Entonces, perdiste la secuencia. Perdiste el cómo, perdiste el dónde, perdiste el cuándo. Y sales y dices, ay, no estuvo más o menos. Porque te faltó aprender, bro. Pero hablando del guía, cuando te quedas, escuchas, entonces ellos te orientan, te dicen, le suman a lo que está escrito, te llevan al lugar, ¿no? Te llevan al imaginar todas las cosas que pasaban a través de este tiempo que estás ahí dejándote guiar. El pueblo de Israel eran las personas que se van sin escuchar el guía. Eran las personas que se iban por un ladito y decían, ay, no, o sea, como que escucho poquito, pero no la riegues tanto. Entonces, así era el pueblo de Israel, pero paradójicamente tú y yo somos exactamente igual. También a ti y a mí nos gusta escuchar poquito, mientras eso no incluya nuestro tiempo o a lo mejor nuestras ideas, porque a veces tenemos nuestras ideas tan arraigadas y nuestros pensamientos y no nos gusta que nadie más nos diga cómo hacerle, porque tú y yo creemos que como lo hacemos está bien. La mayoría de las personas creemos que estamos bien. La mayoría de las personas tomamos las decisiones en base a nuestras propias creencias. No nos gusta escuchar a otras que nos enseñen. Y cuando alguien más te enseña, o sea, hasta dices, ¿qué onda? O sea, yo ya lo viví, eso. Cuando realmente no, la mayoría de las personas decimos, yo ya viví esto, yo ya viví aquello, no, yo soy así, no, yo pienso que es mejor así, no, pero aunque me dieron el consejo, o sea, yo voy a vivir mi forma, yo voy a hacerlo de mi manera. Pero sabes que a veces tu manera te puede llevar por caminos peores de inciertos que los que le llevan al otro. Si el otro te da el consejo es porque efectivamente ya pasó por ahí y quiere evitarte el sufrimiento o tal vez el fracaso que él o ella tuvieron. Entonces escucha a los demás porque la Biblia dice que en la multitud de consejos se encuentra la sabiduría. Así que este pueblo era como que todo lo contrario, no escuchaban y Moisés tenía que pararse frente a Dios diciéndole, perdónalos, entiéndelos, mira, es que ya tienen mucho en el desierto, con el sol ya pues igual y... Oye, fíjate que pensando que igual con el sol, tal vez se les empezó a comer
el cerebro. Pero no, la verdad es que nosotros también somos así de necios y de tercos. Tendemos a ser así, es parte de nuestra naturaleza y lo vemos desde el principio. Los primeros seres humanos sobre la tierra ya estaban desobedeciendo. Entonces el mal sí vive en ti y vive en mí a través de Jesús, ha sido cambiado y hemos sido limpiados. Por eso es tan importante que tú y yo aceptemos a Jesús. Y si no lo has aceptado, este es un tiempo perfecto. Así que, ¿para qué le buscas ruido al chicharrón? ¿Para qué hacer lo malo si nos traerá consecuencias? Y lo sabremos perfectamente. En la vida hay dos caminos, el camino que te lleva al bien y el camino que te lleva al mal. Todos sabemos cuál es el bien, todos sabemos que matar es malo, que robar es malo, todos sabemos que el odio es malo, que el afectar a tu prójimo es malo, que la envidia corroe, que el ser personas amargadas, que el tener raíces de amargura en nuestro corazón es malo. ¿Por qué es malo? Porque el tener amargura en el corazón es malo, es primeramente malo para ti mismo, porque te enfermas. Y es terrible. Te enfermas no solamente emocionalmente, sino también físicamente, comprobado. Y además está la otra parte de que te enfermas físicamente, o sea, y aparte emocional, y te aleja de las personas y te aleja de Dios. Entonces no lo hagas. La mentira también afectará no solamente a tu vida, sino que puede afectar a todos los que te rodean. Y es que recuerda que todas las decisiones que tomes, una vez más te lo digo, no solo te afectarán a ti, sino que afectarán a todos los de tu alrededor. El pueblo de Israel, gracias a su desobediencia y por lo que estaban haciendo, que traería, todo lo que ellos estaban haciendo traería consecuencias tarde que temprano. Y efectivamente le buscaron tanto ruido al chicharrón que duraron 40 años en el desierto. Y no solo ellos, sino que también el guía, quien estaba en lo correcto, duró con ellos 40 años en el desierto. Personas buenas estarán contigo entre tus pies porque tú no tomaste buenas decisiones. Sí, exacto, te llevas a veces a tu familia entre tus pies porque no estás tomando las decisiones correctas. Y aunque creas que ahora lo estás haciendo, mi pregunta es, ¿tus decisiones te llevan a lo eterno? Y si es así, la respuesta es sí, entonces te felicito, vas por buen camino. Pero si no, entonces hay cosas en que trabajar. Y ahí estaba el pueblo de Israel durando 40 años en el desierto. ¿Sabes qué? Gracias a 10 hombres. 10 hombres, era el pueblo de Israel, toda una nación, pero 10 hombres dijeron, ay no, qué miedo tomar la tierra prometida y hay gigantes, y no la tomaron. Así que fueron 10 hombres los que llevaron a la ruina al pueblo de Israel durante 40 años en el desierto. ¿Ves que nuestras decisiones sí afectan a terceros? José, un hombre extraordinario también, fue un hombre que fue pasado por desiertos y fue pasado por dificultades, pero tomó mejores decisiones y al fin y al cabo, en esa última buena decisión que él tomó, en la decisión de perdonar, en la decisión de hacer lo correcto ante los ojos de Dios, también se llevó a su familia entre los pies, porque nos dice la Biblia que después del tiempo cuando el tiempo se cumplió de la promesa que él había recibido de niño, su familia también disfrutó de las mieles del éxito de José. Y es que así es como funciona. Tú y yo tendremos las consecuencias que querramos en nuestra vida. ¿Para qué le buscamos ruido al chicharrón? No tienes que hacerlo. No hagas o no digas cosas que sabes que tarde o temprano traerán consecuencias. Hablar de otros tarde o temprano te va a causar problemas. Así es. ¿Por qué? Porque a veces cuando se lo dices a la persona incorrecta, tú no sabes si esa persona te va a traicionar. Y tal vez sí, ya habrás perdido muchas más cosas. Porque acuérdate que el hablar de los demás no le afecta en nada a ellos, te afecta más a ti. ¿Cómo te ves tú delante de los demás cuando tú hablas sobre una persona que no está ahí? Entonces, no le busques ruido al chicharrón. Si tú sabes lo que tienes que hacer, hazlo. Si tú sabes que tienes que servir porque Dios te ha dado algo para que lo hagas, hazlo. No le busques ruido al chicharrón. No va a ser como que cuando llegues al cielo digas, Dios, entiéndeme, yo tenía mi tiempo, yo tenía mis cosas personales, mis proyectos, y pues era muy difícil, pero tú me entiendes, o sea, tú fuiste humano y Dios te va a decir, whatever, bye. ¿Por qué? La verdad es que no le busques ruido al chicharrón.
tú sabes que el no hacer lo que te conviene o lo que no hacer lo que Dios te ha llamado a hacer también tendrá consecuencias en el cielo. Así es, cuando estés parada y estés queriendo sacudir todo y decir, poner miles de excusas, para Dios no será nada relevante. Cuando tú y yo sabemos que lo que le gusta a nuestro esposo, por ejemplo, o sea, yo ya sé que le gusta y sé que le molesta, no puedo hacer la que no sé nada y así, ¿no? Entonces, yo sé perfectamente lo que a mi esposo le molesta. Y si yo lo hago, sé que eso tendrá consecuencias. La verdad es que la mayoría de las veces hacemos las cosas con toda y la conciencia de que algo malo va a suceder, pero decidimos hacerlo. Esto no quiere decir que no te arriesgues. Al arriesgarte es cuando tú sabes si las cosas funcionarán o no. El arriesgarse es muy diferente, porque aquí no sabes cómo será el fin. Aquí no sabes si ganarás o perderás. Hasta que lo intentes sabrás. Pero hay cosas en las que tú ya sabes que vas a perder y que vas a ganar. Hay situaciones en las que tú sabes que saldrás perdiendo y sin embargo las volvemos a hacer. Entonces le buscamos ruido al chicharrón. Así que por favor, no le busques tanto ruido al chicharrón, hagamos lo correcto, dejémonos de tantas cosas, sacudámonos y caminemos por el camino que aunque sea angosto es el mejor. Te decía, hay dos caminos, el bueno y el malo. Mi pregunta es, ¿por cuál vas a entrar? Sí, uno es más ancho que el otro y yo te decía al principio que es más fácil hacer lo malo que hacer lo bueno. Así que por favor, te lo pido, aunque veas el camino más ancho, toma el angosto, porque ese te llevará al lugar correcto. Escucha a guías, escucha a personas que puedan enseñarte. ¿Por qué no? Recuerda que siempre habrá personas que sepan más que tú. Y yo siempre he dicho, consíguete dos tipos de amistades. Una que te ayude a crecer y la otra a quien tú puedas enseñar. Así que si tú tienes estos dos tipos de amigos, comienza a crecer con el que te va a enseñar y empieza a enseñar a otros todo lo que tú estás aprendiendo. Así que esto fue todos los dichos de tu boca. Y además quiero recomendarte el podcast de Zoe, Reflexiones para una Vida Plena, de Iglesia de Ecuador, del pastor Omar Carmona. Próximamente estaremos colaborando en un podcast juntamente con ellos y va a estar padrísimo, no te lo puedes perder. Así que nos vemos, los quiero mucho, cuídense y nos vemos en el próximo episodio. ¡Adiós!